Ministério da Educação halo currículo fom baita. Siradian katak literasia mak fundação aprendizagem nian. Nossa ema hatenele bele aprende buat hut. Sim, ne ajuda ame aprende lalaj dei. Nossa ita bele aprende buat hut. Ita bele hetam futuro diak ba abam ba ingrua. Noita gosta va escola. Mai ita hutu aprende le.